Амш хәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын ахеилакқәа рыбжьара хылаԥшра змоу адемографиа аҿиара 2022-тәи ашықәсазтәи хықәкылатәи апрограмма. Уи дазааҭгылеит Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Иҳәатәуп ари апрограмма шеиҿнакааз адемографиатәи биуџьеттәым афонд азҳара, аха аамҭак ашьҭахь иара шьақәырӷәӷәан иҳәынҭқарратәны. Руслан Аџьба иҳәеит, ахԥатәи мамзаргьы анаҩстәи ахәыҷы дзауз аҭаацәарақәа 100 000 мааҭ аԥара шрырҭо. Адемографиатә ҭагылазаашьа Аԥсны аҩнуҵҟа иманшәалоуп уҳәо иҟаӡам. Ирацәоуп апроблемақәа, раԥхьа иргыланы аԥсуа милаҭ ҳхыԥхьаӡара амаҷроуп уи зыхҟьо. Аҳәынҭқарра убри аганахьала ирацәаны аусқәа мҩаԥнагароуп. Убырҭ руак иреиуоуп абри иахьа ишәыдаҳгыло апрограмма. Ари хықәкыс иамоу аԥсуа милаҭ реизырҳароуп. Ҵаск иҳамоу раԥхьа иргыланы аԥсуа ҭаацәараҿы ахԥатәи ма анаҩстәи ахәыҷы дахьиз 100 000 мааҭ ацхыраара арыҭароуп. Анагӡара ҳадуп ҳара ҳминистрреи, иара убас Аџьынџьуаа атәылахь рыргьежьра ахеилак. Избанзар, ари апрограмма анагӡаразы аԥара азырбоуп убри рфонд абиуџьет аҿы. Уи уаанӡа имҩаԥаҳгаз аилатәараҿы ҳақәшаҳаҭхеит, иҳадҳкылеит, уажәы апарламент аҿы иҟоуп, урҭгьы иақәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас аминистрцәа реилазаара адкыларазы иахәаԥшит 2022-тәи ашықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма. Абиуџьет адкылараан 100 миллионк шарбо еиԥш иаанхар урҭ зықәхарџьхо дазааҭгылеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Эти 100 миллионов будут распределены на развитие растениеводства, закладка однолетних, многолетних насаждений и грибов в открытом и закрытом грунтах, 30 миллионов. То есть у нас соискатели выращивания грибов для реализации на местном рынке появились, поэтому мы просто сюда включили эту позицию. Дальше развитие животноводства, 10 миллионов рублей, это приобретение племенного комбинированного типа породы крупного рогатого скота. Развитие рыбной отрасли составляет 5 миллионов. Приобретение средств защиты растений и сельскохозяйственных культур от вредителей и болезней — 10 миллионов. Создание и развитие производственно-технической базы, это небольшие производства, небольшие цеха по переработке, составляют 30 миллионов рублей. Приобретение запасных частей для нужд машинно-технологических станций — 5 миллионов рублей. Приобретение средств малой механизации — 10 миллионов. Аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсны аекономика аминистрреи, Урыстәыла ааглыхреи ахәаахәҭреи рминистрреи, аекономика ацифрахь аиагареи иакәу атехнологиақәа ралагалареи рзы аусеицура амеморандум апроект. Уи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дазааҭгылеит. Данный проект вносится в соответствии с указом президента об утверждении положений подготовки международных актов Республики Абхазия, не являющихся международными договорами, и в рамках утверждённой в 2020 году программы гармонизации. Это один из пунктов этой программы. Прошу поддержать. Проект предварительно был согласован со всеми заинтересованными ведомствами. Все понимают актуальность и необходимость принятия данного решения. Аԥсни Урыстәылеи асоциалтәи аекономикатәи хырхарҭақәа рҿы еицырзеиԥшу аусқәа рынагӡаразы апрограммақәа рыплан аграфик апроект рыдыркылеит. Все министерства, ведомства дали свои заключения по вопросу, и никаких замечаний нет, никаких замечаний нет. У нас ведётся работа, соответствующая с российской стороны, проводили видеоконференции по этим вопросам. Так что у нас вопросов нет. Сейчас кабинет министров примет, тогда мы это передадим в российскую сторону. Анаукаҭҵааратә центр «Аԥсуа енциклопедиа» адиректорс, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых акафедра адоцент Сослан Салаҟаиа дҟарҵарц азы аминистрцәа реилазаара ақәшаҳаҭхеит. И мы поддерживаем предложение о назначении директоров государственного научного учреждения «Научно-исследовательский центр «Абхазская энциклопедия». Скажу о том, что ушедшим с этой должности Василием Шамоновичем Авидзба проделана большая работа и всем коллективом в этом направлении. Надеюсь, вы продолжите. Шәызлагаз аус ду инашәыгӡоит, инаугӡоит, убас ҳара ҳгәы иаанагоит. Сослан, мап укуама? Нас, арантә санааих мап скӡом. Аилатәараҿы аминистрцәа реилазаара 2012 шықәсазтәи рықәҵара номер 78 аиустициақәа рминистрра аԥҟара ашьақәырӷәӷәаразы аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны аминистрра иатәхо ахатә емблема алагалара иақәшаҳаҭхеит. Иара убас аилатәараҿы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит 2022-тәи ашықәсазы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рныҟәгаразы шаҟа ԥара зужьтәуи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи ирызкыз азҵаарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.